Martonggo ma hita. Bapa na i surga, domma ipuji hanami goran-Mu, marhitei puji-pujian panduringon nami, Tuhan. Janah domma ipadas hanami elek-elek tonggo nami hu Bamu. Marsangap ma Ham, ale Tuhan. Janah malas uhur nami, Tuhan, buei do tonggo nami na dob itangar Ham. Janah manggoluh pe hanami sadari on, boi jorgit, janah mandalani ari ni goluh nami, ganupan in tanda ni idop ni uhur ampa pasu-pasu-Mu. Tuhan Naibata, jaloon nami ma tadah ni partondion nami marhitei hata-Mu na pansing in, ale Tuhan. Urupi Ham hanami, ase boi mangauhon hata-Mu, ase ganupan nami in tanpa kecuali, ganup pagori-Mu, termasuk juak-juak-Mu na padaskon ambilan, tarulih hanami pasu-pasu marhitei hata-Mu. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Kuria ni Tuhanta, buka hita 1 Musa bindu 8, ayat 15 das hubani 22. Kejadian pasal yang ke-8, ayat 15 sampai 22. Anggo domma dapot, ase dear hubasa hubanta. Galangan tarima kasih ni si Noak, bagah-bagah ni Naibata. Dob ai nini Naibata ma bani si Noak: Luar ma ho hun parau in, ho pakon parinangonmu, anakmu pakon parinangon ni anakmu na rap pakon ho. Sagala binatang na rap pakon ho, sagala na manggoluh, manuk-manuk pinahan pakon sagala binatang na manjulur, na manjulur i atas tanoh on, suruh ma kaluar rap pakon ho, ase gumayom sidea i atas tanoh in, manggargar anjaha martambah-tambah i atas tanoh in. Jadi luar ma si Noak rap pakon anakni, parinangonni ampa parinangon ni anakni ai. Sagala binatang liar, sagala na manjulur, sagala manuk-manuk ampa sagala na manggulmit i atas tanoh in, marsiboan mansamni, luar ma homa hun parau ai. Dob ai ipauli si Noak ma sada anjap-anjap bani Jahowa. Ibuat ma humbani ganup pinahan na panti, pakon humbani ganup manuk-manuk na panti, jadi igalangkon ma galangan situtungon i atas anjap-anjap ai. Dob ianggo Naibata uap na misbo ai, nini ma ibagas uhurni: Lang be papaonku tanoh in halani jolma, ai na jahat do pingkiran ni uhur ni jolma in humbani sietek-etekkonni. Anjaha seng be ripaskononku sagala na manggoluh, songon na dob hubahen in. Sadokah adong tanoh on, seng anjai maronti tidahon pakon pariama, ari borgoh pakon ari milas, logou ni ari pakon musim udan, arian pakon borngin. Ai ma dasni. Martuah ma halak na manangar hata ni Naibata anjaha na mangkorjahonsi. Horas banta ganupan. Jadi nasiam bapa inang, isobut do on secara teologia ambilanta sadari on, ai ma new era, atap pe permulaan na baru. Mase? Halani sanggah air bah ai, memang mago do, mate do ganupan jolma sobali si Noak pakon keluargani na ibagas parau ai, legen ai mate ganupan. Anggo idah hita bindu 7 ayat 24, 150 ari ma ganjang ni dokah ni air bah ai. Anggo inongnongi manang ibagas bah 150 ari, naha pe gogo ni jolma mate ma ra ate. Pasti mate. Ganupan pe suan-suanan mate. Ya, sayop mate ganupan. Jadi sanggah ai dob konsi 150 ari terjadi air bah ai, ihatahon ijia nasiam bapa inang, korah ma ganupan. Sanggah korah ai, roh nini Naibata bani si Noak: Noak, luar ma ho hun paraumu, ho pakon parinangonmu, niombahmu pakon parinangonni, sonai ganupan binatang na dob masuk hinan hu parau in, ase dear ma mulak. Kuria ni Tuhanta, anggo na idah bani ayat 15. 8 das hubani 17 on, parentah ni Naibata bani si Noak. Kira-kira boi do muncul bani pingkiran ni si Noak. Ai aha do maksud ni Ham, Tuhan? Idah Ham sada pe lang adong suan-suana pe na tubuh. Idah Ham sada pe homa lang adong pinahan atap aha pe. Tapi suruh Ham ahu kaluar ase manggargari. Anggo bani 1 Musa bindu 1 panompaon na parlobei, panompaon maksudku, nasiam bapa inang, domma sirsir ganupan. Dong tumbuh-tumbuhan, dong binatang, dong sihorjahononni. Baru ma muncul mandat budaya bani 1 Musa 1 ayat 28. Berfirman, Tuhan memberkati mereka dan berkata, "Berfirmanlah, beranak cuculah dan bertambah banyak. Taklukkanlah bumi dan kuasailah. Berkuasalah atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara, dan segala binatang meratap yang melata yang ada di atas bumi." On ma mandat budaya. Janah anggo idah hita nasiam adong do dua hal tujuan ni penciptaan atap tujuan ni Naibata manempatkon si Adam i Taman Eden, ai ma Kejadian pasal 2 ayat 25. Jadi tahun jai maka Allah menempatkan manusia itu di Taman Eden dengan dua hal, yaitu untuk memelihara dan mengusahakan. Ai ma ayat 15 Kejadian pasal 2. Tapi bani bagian ni ambilanta sadari on nasiam bapa inang, adong satu hal, bumi ganupan kosong. Lang adong be suan-suana pe, lang adong tumbuh-tumbuhan, lang adong be binatang. Secara gambaran manusia, mungkin orang akan berkata, "Mau ngapai kami, Tuhan? Aha horja nami?" Memang ihatahon Naibata, mangayom janah manggargar, janah mamarhorja i tanoh na kosong ai. Tapi bisa nggak ini melahirkan sebuah pesimisme? Bisa nggak ini membuat sebuah kekhawatiran? Bisa nggak membuat ini menjadi sesuatu hal bahwa seluruhnya telah kosong? Mau bagaimana lagi kami harus berbuat? Aha ma sipanganon nami, aha ma horja nami? Tetapi anggo idah hita nasiam bapa inang, ijai ma mandat ni Naibata bani si Noak pakon keluargani, ase mulai use mangkorja, mulai use mandalani hagoluhan na bayu. Jadi anggo idah hita ijon nasiam bapa inang, on ma na disebut new era pasca air bah, atau new beginning, permulaan na baru bani sada kehidupan bani si Noak bani panorang ai. Sidea ma use ompungta dokkon si Adam. Alani ganupan jolma bani panorang ai domma mate, kecuali si Noak. Baru mulai si Noak ma use marpanomparan ma ganup ma jolma das hu hita bani sadari on. Ai ma na parlobei. Anggo huidah nasiam bapa inang, belajar bani kisah on, on ma sada hal yang harus disadari hita. Sasintongni hita pe dong do new era na baru. Tiap baru ari kan era na baru do ai kan. Bulan na baru. Tahun baru seringkali kita bilang hanya sebagai sebuah new era atau pe hal permulaan na baru. Tapi sasintongni tiap ari ai ma sabotulni era na baru bani goluhta. Sungkun-sungkun hubanta nasiam bapa inang. Anggo belajar humbani si Noak, ididahsi seng dong aha pe lang, maka bisa melahirkan pesimisme, atap pe hagobiron, atap pe kekuatiran. Tapi si Noak taat hubani Naibata. Kuria ni Tuhanta, apakah tiap hari kita melihat hidup dengan penuh iman dan penuh optimisme? Belum tentu kan? Boi do lang, dong do gobir, apalagi na nisari sogot panganon bodari, ra do gobir. Tapi anggo idah hita ijon nasiam bapa inang, Noak melangkah seperti yang Tuhan perintahkan dengan satu hal, bahwa ada jaminan pemeliharaan Allah yang sempurna dan dia tahu bahwa Tuhan tidak akan meninggalkan kita. Jadi anggo nasiam na marketing korjani, anggo itatap nasiam ari patar, ra do mandole tene. Alani saminggu on belum tentu dong na laku anggo marketing nasiam. Anggo nasiam partiga-tiga minggu on mungkin boi mambaen lemah bani minggu na roh, tanggal 25 patar kan? Tanggal 25 patar. Anggo na idah nasiam bapa inang, anggo nasiam partiga-tiga parrengge-rengge, bisa nggak khawatir, bisa nggak artinya pesimis? Naha do, laku do tiga-tigangku holi. Noak tidak berpikir seperti itu. Tapi si Noak melangkah taat kepada Tuhan. Dengan satu hal yang mau saya sampaikan pada bagian ini adalah bahwa ketika kita menjalani hari yang baru, bulan atau minggu yang baru, sedang keadaan apa pun itu, mari melangkah dengan keyakinan pemeliharaan Allah sempurna, dan mari melangkah dengan keyakinan bahwa Tuhan tidak akan meninggalkan kita. Dan dengan perasaan seperti itulah, maka ketika Noah memandang atau Nuh memandang semuanya, dia tetap taat kepada Tuhan. Bani halak na makorja sompat biasa somal do isobut, "I like Saturday and I hate Monday." Seng marosuh ahu mangidah ari Senen, tapi anggo ari Jumat sore, megah ma uhur ni sidea, halani patar libur. Karena itu, hami sihatahon, "I like Saturday and Sunday, but I hate Monday." Masuk ma paruntolon patar. Anggo marketing ia isonggaki supervisor ma lobei. Ai memang mau kau makan gaji buta kau di sini. Tak laku apa pun kau jual. Anggo partiga-tiga pe sonai, anggo pegawai negeri dos ganupan. Halani seng dong logo ni ari be pegawai negeri. Ari udan das salalap. Ai ma satu sisi. Tetapi nasiam bapa inang, adakah ini melahirkan sebuah ketakutan, melahirkan sebuah kegobiran? Dalam catatan Alkitab, kisah ni si Noak atap si Nuh, lang adong na sisonai ai, yakin pemeliharaan Allah yang sempurna. Halani aha nasiam bapa inang? Ahu sada doding na marosuh ahu sabutulni, ba ganupan do doding na marosuh. Tapi gati hudodingkon nasiam bapa inang, nomor 118. Tuhan Jesus siparmahan ganup biri-biri do. Jesus gok bamu uhurhu, sai irikkononku Ham, sai irikkononku Ham, sai irikkononku Ham. Jesus gok bamu uhurhu, sai irikkononku Ham. Kenapa? Roma pasal yang ke-8 ayat 32 kitab suci berkata demikian dalam bahasa Indonesia. Allah yang tidak menyayangkan anaknya sendiri, tetapi menyerahkannya mati bagi kita, bagaimana mungkin dia tidak mengaruniakan segala sesuatu bagi kita? Saya ulangi, anak ni na sada-sada in pe iberehkon ase ulang mago ham, ulang mago ahu. Apalagi yang lain, pasti diberi, pasti ipasirsir Naibata. Maka Roma 8 ayat 32 berkata, Dia yang tidak menyayangkan anaknya sendiri, tetapi menyerahkannya mati bagi kita. Bagaimana mungkin, artinya apa? Tidak mungkin tidak. Pasti bahwa Dia akan mengaruniakan berapa hal? Segala sesuatu di dalam Dia Kristus bagi kita. On ma keyakinan, on ma haporsayaon ase muncul iman, muncul optimisme, melangkah dengan taat. Ai ma ase nasiam bapa inang, age pe mungkin tiga-tigamu korjamu, bayangkan misalnya supir online, ojek online, susah mendapatkan 100 ribu atau 200 ribu. Tapi dengan bersandar kepada Allah, mulai hari esok dengan iman, supir angkot mungkin akan berkata, seng dong be sewa, Grab berkata, seng dong be sewa, seng dong be pamboli alani online haganupan jolma, seng dong be on, seng dong be on. Yakini pemeliharaan Allah yang sempurna. Noak atap Nuh tetap melangkah dengan iman meskipun dilihatnya tidak ada lagi kehidupan. Tanda kutip. Tapi patar, imulai hita mase na bayu tene dengan iman. Jadi jangan takut. Melangkah dengan new era, melangkah dengan permulaan yang baru. Setiap hari awali dengan permulaan yang baru di dalam keyakinan pemeliharaan Allah yang sempurna, maka kita tidak perlu takut, tidak perlu cemas, tapi taat kepada apa yang Tuhan perintahkan. Dob konsi ai, luar ma si Noak pakon parinangonni, luar ma si Noak pakon niombahni ampa parinangon ni sidea, pakon haganupan binatang ni bagas parau ai, luar ma humbagas parau, mulai ma sidea berkeriapan bahasa Indonesia, mulai ma sidea mangkorja, mulai ma sidea beranak pinak dan memenuhi bumi yang Tuhan percayakan kepada Noak, ai ma ompungta na sapari. Ai ma na parlobei, ase ulang gobir, ase ulang mabiar hita da menghadapi ari-ari ni goluhta atap aha pe na masa. Ingat, Tuhan Jesus siparmahan banta. Ai ma na parlobei. Na paduahon nasiam bapa inang, idah hita ayat 20. Dob ai ipauli si Noak ma sada anjap-anjap bani Jahowa. Ibuat ma humbani ganup pinahan na panti, pakon humbani ganup manuk-manuk na panti, jadi igalangkon ma galangan situtungon i atas anjap-anjap ai. Aha ma na parlobei na ihorjahon ni si Noak, nasiam bapa inang? Lang langsung anggo sonai, na ija ma boi sisayaton on ase mangan lobei. Ase enak lobei, mantin lobei sipanganon on ase mulai. Tapi hal na tang parlobei ihorjahon si Noak, ia membangun anjap-anjap, janah ibuat ma binatang na panti, artinya tidak haram, tu anak kami na maposo, binatang yang tidak haram. Alani Bani Israel kan bahat do na haram. Anggo Bani Israel, babuy haram. Semua binatang yang tidak bersisik haram. Semua binatang berbelah kuku dua haram. Ai ma ase anggo halak Jahudi, nasiam bapa inang, lang boi mangan siput. Ya, sotong, udang, kepiting, belut, lele, seng boi pangan. Padahal siput nangkan ai enak kan, tambah panggang, lang boi. Jadi aha ma na parlobei ibaen si Noak, nasiam bapa inang? Ipajongjong ma anjap-anjap, ipillit ma binatang na lang panti ataupun yang tidak haram. Isayat ma ai, itutung ma ai ibaen i atas anjap-anjap. Na huhatahon, nasiam bapa inang, na parlobei dalam new era, memulai hari baru, memulai permulaan baru, memulai bulan yang baru, memulai kehidupan yang baru. Mari tetap awali dengan satu hal. Relasi dengan Tuhan hal yang mendasar. Relasi dengan Tuhan hal yang paling utama. Ai do na ihorjahon ni si Noak. Lang langsung na ija tanoh on na cocok. Lang langsung ija on na subur na lam. Tapi relasini pakon Naibata, ai do na parlobei ihatahon atau ihorjahon si Noak sebagai ucapan syukur hatarimakasihon bani Tuhan Naibata. Ai ma ase, nasiam bapa inang, mari awali new beginning, new era, era na baru bani goluhta, ai ma relasi pakon Tuhan. Ai ma ase anggo boi namin, ulang adong hita na holang martonggo tiap ari tene. Ulang adong na holang mambasa hata ni Naibata. Adong do sada pandita na hutanda, lang halak Simalungun. Jadi seorang mantan bishop. Aha ma kalimatni, nasiam bapa inang? No Bible, no breakfast. Seng ra ia sarapan, anggo lape martonggo pakon manjaha hata ni Naibata. Ai ma na parlobei. Anggo manungkun ma hubanta, nasiam bapa inang, bani sadari on termasuk na maposo. Apa hal yang pertama kita lakukan begitu bangun pagi? Handphone, update status, berita. Mari membangun dan memprioritaskan relasi dengan Tuhan. Bagaimana kita mengawali sama seperti kalau kita punya kendaraan. Harus diservis, diganti olinya, ditambahi bensinnya, baru dipakai, baru kita bisa pakai dalam satu hari. Adakah kita mendahulukan relasi dengan Tuhan? Adakah kita mendahulukan mengisi tangki rohani kita supaya kita punya kekuatan? Maka mari komitkan, nasiam bapa inang, katakan dalam hatimu, tiada hari tanpa doa, tiada hari tanpa firman Tuhan. Ongga do marsahap pakon seorang pandita, tapi pandita ni lang Simalungun, HKBP pe lang, suku na legan. Sanggah rap hanami sikolah belajar teologia, roh nini pandita on, "Bang, aku susah untuk berdoa. Aku hanya berdoa kalau pas mau khotbah di konsistori. Legan ni ai lang martonggo au," nini. Saminggu na lewat pajumpa au bani sada partonggoan seksi bapa. Roh nini bapa on, sanggah isuruh ia martonggo, sintua on. Ya, lang marga Saragi, lang Manihuruk. Sintua. Roh nini bana, "Janganlah aku yang doa," padahal ia tuan rumah. "Mase?" "Udah 2 bulan aku gak berdoa," nini. Baik kam. Seorang pengusaha kaya. Dan memang dia pernah sharing sama saya. "Lae, aku nggak tahu aku, Lae, susah kali aku kalau berdoa." Nasiam bapa inang, tolong disadari akan hal ini, betapa pentingnya relasi dengan Tuhan. Setelah saya mengenal Tuhan secara benar, secara sungguh-sungguh, ketika saya masih mahasiswa sekuler, hal yang pertama yang saya lakukan mendasar adalah bangun pagi, doa. Kadang-kadang saya bangun jam 2 subuh, baru doa, baru nanti jam 4 aku tidur lagi, jam 6 aku bangun lagi. Mari dahulukan relasi dengan Tuhan, ai ma sidea siang bapa inang, anggo lang dohor hita bani Naibata, anggo lang orot hita bani Naibata, relasi pakon Tuhan lang erat, memang mamulai na baru pasti gobir. Memang mamulai usaha kerjaan yang baru pasti gobir. Ai naha ma on, ai naha ma on, ai naha ma on. Bukankah Efesus pasal yang ketiga ayat 20-21 berkata bahwa Allah sanggup memberi lebih daripada apa yang kita doakan, lebih daripada apa yang kita pikirkan? Maka andalkan Tuhan. Anggo boi namin, pagori na roh marminggu sadari on, patar hal yang pertama bangun pagi, doa dan firman. Amin ya. Tolong ini, tolong, tolong. Lang boi hita margogoh i tanoh on. Lang dong gogohta. Tapi ketika kita berdoa bersandar kepada Allah dan belajar untuk taat kepada firman-Nya, ada kekuatan baru yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. Boto nasiam do Tuhanta Jesus Kristus sipaluahta, ai pe hal na parlobei bani goluhni selalu relasi dengan Tuhan. Buka hita Markus bindu 1 ayat 35. Markus bindu 1 ayat 35. Domma dapot, anggo domma dapot, riap hita mambasa, dua, dua, ya. Girah sogod, golap-golap ope, puho ma ia, lanjar luar misir bani ianan na lungun, laho martonggo. I Kapernaum bani panorang ai nasiam bapa inang, buei tumang jolma na ilayani Tuhan Jesus, marhitei pengajaran, marhitei na pamalumkon. Sada tafsiran Biblika mangkatahon, bani panorang ai Jesus loja janah modom bani tonga borngin. Tapi girah sogod, golap pe ari, hal yang pertama na ihorjahon ni Tuhan Jesus, ai ma relasini pakon Bapani, laho ia hu luar, na ibahat ni Jesus hian ni ganupan manginap kan, i rumah ni simatua ni si Petrus. Ijai sidea manginap. Jadi luar ma ia, itorihi ma inganan na tenang. Jadi ongga do mahasiswa mangkatahon bakku sonon, "Bang, gimana, Bang? Kami tiga satu kamar. Kadang-kadang bukan aku duluan bangun, tapi kawanku itu bangun duluan, langsung masang musik rock. Nggak bisa aku konsentrasi." Jadi kubilang, "Ada nggak di lantai 3, di lantai 4 yang kosong?" "Ada, Bang." "Ke situlah kau cepat berdoa." Supaya bisa konsentrasi. On memang Tuhan Jesus laho hu luar rumah, ase konsentrasi do, ase tenang, ia fokus martonggo bai Bapa. Tapi anggo pitah ham pakon inang do i rumah, atap na maposo pitah ham do i kamarmu sendiri. Apa susahnya? Makanya paima prang prung prang i dapur, musik dangdut ijan, musik rock ijan, andung-andung i lobian, i pudian atek aha pe, podas puho da. Tapi anggo puho memang jam 8 saat teduh kan maribut. Ai ma sonang podokah tu modom. Mari prioritaskan relasi dengan Tuhan, belajar humbani si Noak, belajar humbani Tuhan Jesus, hal na parlobei na ihorjahonni ai ma mengisi tangki rohani, dekat relasi dengan Tuhan. Mari awali hidup ini bukan dengan kopi duluan, bukan dengan rokok duluan, dan bukan dengan nomor togel duluan. Mari bangun relasi dengan Tuhan. Ase ulang adong pagori ni kuria, iboto nasiam do i Susukara, ai masih baen tiap hari ayat ai. Target ni pimpinan sinode, ase ganupan pagori ni kuria, tiada hari harus membaca firman Tuhan. Aja do tubuh haporsayaon nasiam inang, bapa inang. Manangar hata ni Naibata, Roma 10 ayat 17. Iman timbul dari pendengaran akan firman Kristus. Lang mungkin margogoh tonduynta, lang mungkin marbanggal haporsayaonta, anggo seng mambasa hata ni Naibata. Alani sonari on nasiam bapa inang, anggo ijin hita puho langsung putar TV, langsung berita, kan mirdong do pangahap kan? Apalagi membahas politik terus, poros A, poros B, poros C, kuali A, so, mirdong pangahap. Tapi anggo mulai kita relasi dengan Tuhan, itu sangat baik. Margogoh kita haganupan. Ai ma sian memulai hari esok patar, minggu patar, ai ma minggu awal terakhir bani bulan on, tetap mari kita awali belajar seperti si Noak, membangun relasi dengan Tuhan, ase marbanggal haporsayaonta, margogoh kita mandalani ari-ari ni goluhta. Ai ma na paduahon. Na patoluhon nasiam bapa inang, idah hita ayat 21. Dob ianggo Naibata uap na misbou ai, ai ma na galangan na situtungon na ibaen ni si Noak i atas anjap-anjap, nini ma ibagas uhurni, lang be papaonku tanoh in halani jolma, Ai na jahat do pangkiran ni uhur ni jolma in humbani sietek-etekonni, anjaha seng be ripaskononku sagala na manggoluh songon na dob hubahen in. Kuria ni Tuhanta, menarik nasiam bapa inang, sanggah ianggo Naibata ai ma korban situtungon nangkinai na ibaen si Noak i atas anjap-anjap, marum tumang roh ni Naibata, lang papaonku be, lang habiskononku be ganupan tanoh on atap jolma songon na hubahen in sabut sebelumni. Tapi hal na parlobei na hupadas, paondos banta bani panorang on nasiam bapa inang. Anggo mambangun relasi hita pakon Naibata, bayangkan itu menyenangkan hati Tuhan. Bukankah itu sesuatu yang enak bagi kita dan menyenangkan bagi Tuhan? Alani lang mambaen situtungon hita. Ya. Na sogot hutangar do sada lagu. Ya, tahun non. Biarlah manis kau dengar, Tuhan. Manis kau dengar. Kan ada bani doding refrain ni kan? Ya Tuhanku, aku hendak bermazmur bagimu selama ku hidup. Ya Tuhanku, aku hendak bernyanyi bagimu selagi ku ada. Inilah yang ku renungkan setiap waktu, nyanyian pujian dan pengagungan kepadamu. Biarlah manis kau dengar, Tuhan, manis kau dengar, Tuhan. Hatiku bersuka karenamu. Refleksi banta nasiam bapa inang. Anggo martonggo ham i rumah, anggo mandoding ham i rumah, kira-kira tarsirom do Naibata mangidah ham? Kira-kira mantap anakku. Malas uhurhu, sogot on roh ho manrogop ahu. Malas uhurhu, sogot on ipuji ho goranku. Atap jangan-jangan kita menjadi sebuah hal, Tuhan akan berkata, "Aku muak dengan ibadahmu, aku jijik dengan ibadahmu." Dalam Yesaya pasal yang ke-58 ayat 3 sampai 10, ketika Israel berpuasa, ketika Israel berkabung, ketika Israel melakukan ibadahnya, Tuhan berkata, "Aku jijik dengan ibadahmu, aku muak dengan nyanyian dan puasamu." Oleh karena ketika engkau berpuasa, engkau berbantahan, ketika engkau berpuasa, engkau menindas orang, ketika engkau berpuasa, engkau tetap lakukan dosa, ketika engkau berpuasa, engkau tetap bertengkar. Tapi puasa yang kukehendaki, ayat 7 sampai ke bawah, bukan korban bakaran. Tapi puasa yang kukehendaki adalah hati yang berkabung atas dosa, hati yang bertobat dari dosa-dosanya. Ai ma ase nasiam bapa inang, on do sada paruntolon janah sekaligus, apa namanya, evaluasi dan dorongan hubanta haganupan. Anggo marminggu hita tiap minggu partonggoan sali saminggu, biarlah belajar misbou harum di hadapan Allah pamujionta tene. Ibadah kita menjadi ibadah yang berkenan kepada Allah, bukan ibadah yang menjijikkan bagi Allah. Sanggah ianggo Naibata ai misbou bani Ia, bani Naibata. Alani anggo idah hita nasiam bapa inang tegoran ni Israel, Naibata bani halak Israel, na ikutip ni Tuhan Yesus bani Matius 15 ayat yang ke-8 dan 9, kitab suci berkata demikian, "Bangsa ini memuliakan Aku dengan bibirnya, percuma mereka beribadah, oleh karena yang mereka lakukan adalah kebiasaan atau adat istiadat manusia." Ulang adong na roh hu gereja, ulang adong na roh hu partonggoan, sekedar mengisi absen, sekedar daripada lang adong kegiatan, ai memang madear namin. Daripada sohko ma i rumah kan. Mudah-mudahan dapot si pasu-pasu. Tapi mari satu hal, ganupan pamujionta, ganupan pangidaonta, misbou harum bagi Allah dan menyenangkan hati Allah. On ma namin evaluasi homa banta. I ma ase anggo disungkun halak ahu, "Pak, naha do pandanganmu soal festival paduan suara?" nini, das parawi atau na legan. Ai mamuji Naibata dope ai atap lang nini. Anggo tulus do na mandoding ai, na mamuji Naibata do ai ningku. Tapi kan sidea berusaha ase juara. Juara sebagai dampak. Ya, tapi buktinya maringor do homa sidea. Alani lang juara nini. Dia, anggo ai pe i luar ni kemampuanku ma mambalosi ai ningku. Tapi selama sidea na marpesparawi, selama sidea na paduan suara, tulus memuji Allah, bukan penampilan utama, bukan juara yang utama, terpuji ma Naibata. Tapi anggo ipuji halak do ise hita, jago do bah, hebat do bah nini. Sanggah ijon na marminggu, ongga do seksi bapa i kuria on juara sada paduan suara markoor. Lang huboto lae Porhang, ingatam dope lae. Sanggah di hita kan saresort dope pakon Polonia kan. Juara sada ijon. Mantap. Ya kan? Sanggah di huidah ma parhang tua, lansia ganup anggo ma. Benar itu kan? Anggo hanami daboru on, alani dih hutau markoor ijai, tapi sedo alani dih hutau ase marjuara da. Undang-undang, sorakku pe fals do. Tapi na hataon nasiam bapa inang, adakah pemujian kita? Adakah doa kita? Adakah ibadah kita sesuatu yang harum di hadapan Allah? Sesuatu yang memuliakan Allah? Jangan sampai Tuhan berkata, "Aku jijik, aku benci, aku muak dengan ibadahmu." Tapi hari ini saya mau mengingatkan dan mengajarkan kepada kita bahwa mari bangun relasi dengan Allah, tulus hati kita, ibagas borsih ni uhur, ibagas toruh ni uhur, sadar hita sebagai orang berdosa, ra hita manolsoli dosanta, janah marpangulaki uhur ni Naibata, dan ketika kita bangun relasi dengan Dia dengan doa, mari dengarkan Tuhan berbicara. Kira-kira Tuhan ngomong apa? Mari target kita, malas uhurhu mangidah ho anakku. Maka nyatakan ketakutanmu. Tuhan, aku takut memulai hari ini. Tuhan, aku takut langlakku tiga-tigakku. Tuhan, aku takut bani horjangku. Tuhan, aku takut niombahku di mana-mana. Seng tung gogohku, Tuhan. Urupi Ham au, ramoti Ham hanami. Mari doa dengan tulus. Ai ma ase doa tonggo ulang ikarang-karang da. Lang tepat ai. Au anggo do naboru on sanggah pemuda ni GKPS, au na maposo GKPS au i Hang Tuah, i Polonia, resort Polonia. Dob konsi doding on martonggo ma humbani na roh. Ipillit au, ia hojam. Langsung marminggu, marminggu bisa sali do. Na aha ma ni uhurhu. Anggo hubaen songon on tonggoku ma tanda tu ma lang ongga marminggu. Tapi anggo hubaen songon on songon na mantap maraning. Hukarang-karang ma tonggo ai. Mari belajar ketulusan hati dalam berdoa, kepasrahan dalam berdoa seperti anak kecil. Anggo dakdanak na TK ai, husuruh martonggo. Tuhan, terima kasih untuk nasi, untuk ikan asin, untuk telur, untuk tempe, untuk tomat. Berkati Tuhan dalam nama Yesus. Amin. Itanggar Naibata. Tulus dakdanak. Makanya mari ketika kita beribadah memuji Tuhan, supaya Tuhan disenangkan, Tuhan dimuliakan. Baru sanggah ai roh ni Naibata, seng papaonku be halak Israel, seng papaonku be. Temanta sadari on i Pasuang. Na maposo, mudah-mudahan botoh nasiam ma i Pasuang. I Pasuang artinya dipulihkan oleh Allah kehidupan umatnya. I Pasuang Naibata, dob konsi air bah 150 ari ai, ada sebuah kehidupan yang baru. Arap uhurhu nasiam bapa inang, mari patar memulai sebuah ari yang baru, era yang baru, relasi yang dekat dengan Allah, dan semua pemujian dan doa kita senang Tuhan, dimuliakan Tuhan, termasuk kita na marminggu sadari on, dan termasuk au na marambilan sadari on. Pertanyaan bangku adalah, adakah Tuhan senang dengan apa yang kukerjakan bagi Dia hari ini? Dan ini target. Makanya evaluasi bagi seorang pengkhotbah seperti saya adalah tetap seperti itu. Jangan-jangan Tuhan marah aku khotbah. Jangan-jangan Tuhan jijik melihat aku yang khotbah. Maka perlu motivasi yang murni. Makanya selalu saya tekankan dalam diri saya, kalau bukan hamba Tuhan, hamba uang. Karena itu perlu dijaga ketulusan. Perlu dijaga hidup suci di hadapan Allah. Kalau tidak, kita akan bukan menjadi hamba Tuhan yang berkenan kepada-Nya. Nasiam bapa inang, ayat na parpudi, ayat 22. Roh nini Tuhan bani dirini, sanggah ianggo na misbo ai. Sadokah adong tanoh on, seng anjai maronti tidahon pakon pariama, ari borgoh pakon ari milas, logou ni ari pakon musim udan, arian pakon borngin. Anggo ayat 15 das hubani ayat 17, on ma na isobutkan, na isobut repopulate. Jadi kembali berpopulasi, baru regenerasi, melahirkan turunan lebih banyak, terus marpinompar, baru homa rework untuk bekerja ulang sebagai mandat Allah. Tapi isobut ayat 22 nasiam bapa inang, Ai ma janji ni Naibata bani dirini sandiri, isobut ma sadokah adong tanoh on, adong ma logou ni ari, adong ma udan, adong milas, adong parimanuan, adong pariama, adong arian, adong borngin. On ma siklus atap rotasi kehidupanta, sampai sadokah kita manggoluh i tanoh on, atap pe sanggah paima roh Tuhan Jesus mangalop hita na porsaya. Ihatahon ijon seng dong be bah, seng papaonku be tanoh on. On ma nasiam bapa inang sebagai keyakinan homa hubanta, air bah berarti tidak akan kembali muncul sebelum Kristus paduahalihon terjadi ma langit dan bumi yang baru. Janah on do homa pandangan ni na mangkatahon bahasa adong kesinambungan soal langit pakon bumi na baru inganan ni halak porsaya, tapi intini akhir sejarah, akhir waktu, akhir panorang, ai ma sanggah roh Tuhan Jesus holi mangalop hita. Ijon ma siklus ni. Jadi sungkun-sungkun hubanta nasiam bapa inang, naha do hita mandalani siklus ni kehidupan on, arian borngin, manuan pariama, udan logou ni ari, golap pakon na lihar, dan seterusni, dan seterusni. Mari bangun relasi dengan Tuhan. Dalam artian, sadia dokah pe hita manggoluh i tanoh on. Ya, lang adong jamin na matua parlobei marujung goluh kan. Janah lang adong homa jaminan na sehat-sehat na jorngit parpudi mate. Ra do na piak-piak i podoman lang mate-mate homa. Janah na piak-piak i podoman on ala ni lansia, Tuhan alop ham ma on nini, lang homa ialop. Ra homa halak mabiar mate, parlobei homa mate. Na huhatahon nasiam bapa inang, atap piga dokah pe hita manggoluh i tanoh on. Ayat 22, rotasi kehidupan yang harus kita jalani. Atap sadihari pe hita idilo Naibata marujung goluh, silakan. Tapi rotasi kehidupan jalani dengan baik. Dengan satu catatan, anggo mangidah Pilippi pasal 1 nangkan ai, anggo manggoluh ahu, ayat 22, itu artinya aku bekerja untuk memberi buah. Artini nasiam bapa inang ayat 22 nangkin Pilippi pasal 1. Ai ma ihatahon bani ayat 21, Kristus do hagoluhan bangku, untung do hamatean. Untung hamatean lang bani ganup jolma. Anggo lang porsaya bani Tuhan Jesus, majangin do hamatean. Anggo lang porsaya bani Tuhan Jesus, rugi do mate. Tapi anggo porsaya bani Tuhan Jesus, untung do hamatean. Tetapi ihatahon apostel Paulus nasiam bapa inang, sadokah tapi anggo manggoluh ope ahu, ayat 22, itu artinya aku bekerja memberi buah. Ai mase nasiam bapa inang, sadokah manggoluh hita i tanoh on, tolong bekerja berguna, tolong bekerja memberi buah, tolong bekerja memberi dampak. Adong do halak mangkatahon sonon, ai domma matua ahu, domma lansia ahu, seng dong be gunangku nini. Ma domma borit-boritan ahu i atas podoman, seng dong be gunangku. Tolong kalimat ini silakan cabut. Ai naha be marguna ahu bani jolma i tanoh on? Ma pe mardosa na mandodih bangku, lang. Anggo adong nasiam orang tua nami na lansia na boritan, sadarilah engkau masih berguna, engkau masih berkarya, engkau masih bekerja dengan cara Tuhan, yaitu apa? Melatih anakmu, melatih parumaenmu, melatih niombahmu, melatih pahompumu untuk sabar mendidik dua mereka. Tuhan sedang bekerja melalui inang na i podoman ase melatih kesabaran ni ganup niombahmu. Lang dong be gunangku na manggoluh on, mate ma ahu nini. Lang homa mate-mate. Ro ma nini halak homa. Inang nami ai ganjang umurna da, ala ni na nengel do nini. Mase, domma dokah nami nidilo Naibata pe seng itangar nini. Ai do si manggoluh inang nami ai nini homa. Kan ai do kan. Be na nengel do inang nami ai. Anggo nami magogo nami idilo Naibata, tapi lang itangar inang nami ai nini. Nasiam bapa inang, lang hujai dalanni da. Tapi atap piga dokah pe hita manggoluh, nasiam na maposo, hita na satongah umur on, mari ingat kembali. Jika aku hidup, itu berarti aku bekerja memberi buah. Dengan catatan ayat 20, ada rotasi kehidupan terus berlangsung. Paima roh Tuhan Jesus paduahalihon. I ma sian nasiam bapa inang, nasiam pensiun lang paima mate da. Sayang kali hidupmu anggo paima mate. Na bahat dope horjamu na sihol horjahonmu mangirikkon hata ni Tuhan. Jadi anggo adong mangkatahon marujung goluh si X, Marpese-pese dope dehe dohot apa, etek dope niombahni, lape surang homa minum ASI, domma marujung goluh inang ai. Yah, nini halak satu sisi sebagai jolma. Tapi ingat nasiam ma, na dob salosei do horjani i tanoh on. Legan ni ai urusan ni bapani ma i. Ai ma na baru. Mari kita menjalani hari yang baru, Patar. Status yang baru untuk anak-anak kami, engkau masuk perguruan tinggi, itu new era. Jalani dengan iman. Nasiam na lape horja tiba-tiba dengan cara Tuhan diberikan kerja, ai new era. Nasiam sadokah on garama anak boru, kawin, mari new era dengan taat kepada Tuhan. Nasiam sadokah ni on ijin pe bapa pakon inang, marujung goluh sada-sada halak, jadi janda atap jadi duda, berarti itu new era. Manggoluh dalam pemeliharaan Tuhan. Ai ma ase ihatahon ni John, sadokah manggoluh, sadokah adong tanoh on, seng papaonku be. Ai ma pe maroh Tuhan Jesus. Tapi anggo manggoluh, marujung goluh kita lape roh Tuhan Jesus kan tetap ada pekerjaan. Ai ma ase nasiam bapa inang, ihatahon, pongkut ma ho, setialah, bukan mau mati, tapi setialah sampai mati. Ai ma ase bapa pe horjanta da, mari bekerja melayani. Seng dong be gogohku nini, menurut kam do ai. Seng marguda be au, menurut kam do ai. Pensiun bukan nunggu mati, tapi pensiun melangkah melayani Tuhan. Ai ma ase nasiam bapa inang, sanggah pensiun au 2,5 tahun na lewat, huhatahon do bani Zoom seluruh Indonesia dan bani panorang ai Covid, huhatahon saya tidak pensiun. Secara struktur saya pensiun karena 60 tahun batasnya. Tetapi saya reposisi. Reposisi artini lang masuk struktural be, tapi tetap aku melayani Tuhan sampai mati. Tidak ada pensiun di hadapan Allah. Nasiam na dob emeritus sintua, anggo dong nasiam emeritus sintua, ulang hatahon nasiam, lang adong tanggung jawabku be mangidangi, lang. Struktural lang sintua be nasiam alani emeritus. Tapi ingat, tanggung jawab horjanta pangidangion berakhir sanggah marujung goluh. Ai do ase ihatahon, ganupan marganti rotasi kehidupan secara historis akan berakhir ketika Kristus datang kedua kali, atap pe sanggah marujung goluh kita, halani ai masih tetap kerja. Dalam menjalani rotasi ayat 20 kehidupan, paima hita marujung goluh, bangun relasi yang dekat dengan Tuhan, bekerja memberi buah bagi Allah. Martonggo hita. Bapa na i surga, ganup ari do bannami era na baru. Alani ai Tuhan, urupi hanam hanami mandalani ibagas haporsayaon, ase ulang gobir, mamulai ari na baru, minggu na baru, taon na baru, profesi na baru, status na baru, sebagai mahasiswa baru, alumni baru, yang bekerja baru, yang berkeluarga baru, bahkan juga era na baru Tuhan, bani na mabalu, bapa pakon inang, janda atau duda. Sonai homa ganupan na masa bani goluh nami. Bani keadaan na songon on, urupi Ham hanami melangkah dengan iman. Ham do parmahan bannami, seng anjai tadingkononmu hanami. Jesus pe bere Ham bannami ase ulang mago hanami, apalagi ma na legan. Urupi Ham hanami Tuhan, melangkah dengan iman dalam hari yang baru, melangkah dengan iman dalam kehidupan yang baru. Meski tantangan apapun yang harus kami hadapi, ada Allah menyertai kami, ada Allah memberikan kekuatan kepada kami, ada Allah menolong kami, dan Allah menyediakan berkat bagi kami yang harus kami ambil dengan cara yang tepat. Alani ai urupi Ham hanami, ale Tuhan. Alani ai pasu-pasu Ham janah pargogohi Ham hanami Tuhan, mamulai ari-ari ni goluh nami tiap ari, ganup ari Tuhan, membangun relasi pakon Ham ibagas tonggo ampa hatamu, janah mamuji goranmu, janah urupi Ham hanami, ase ibagas hapansingon, ibagas borsih ni uhur, roh hanami manrogop hu Bamu, ase sanggah martonggo hanami, sanggah mandoding hanami, manangar hatamu hanami Tuhan, malas uhurmu ale Tuhan, gabe galangan na misbou ma in goluh nami, pamujion nami i lobeimu, on ma dalan nami margogoh bani ari-ari ni goluh nami ale Tuhan, ase ulang adong hanami sada pe lang, na lang memprioritaskan relasi pakon Tuhan ganup ari. Tuhan Naibata, urupi pasu-pasu Ham hanami, mangkorja horja nami, sadokah hanami manggoluh i tanoh on ale Tuhan. Aha pe profesi nami na romban hubani harosuh ni uhurmu, Aha pe tanggung jawab na ibere Ham bannami ale Tuhan, siang malam, pagi sore, hujan panas, arian pakon borngin, logou ni ari atap musim udan, Tuhan urupi Ham hanami. Mandalani in rup pakon Ham, mandalani in ibagas pangurupion-Mu, mandalani in marhorja memberi buah. Tonggononnami do ganupan orang tua nami na lansia, termasuk na marpensiun bani korja, na pensiun emeritus humbani parhorja bani kuria-Mu. Mangindo hanami hu Bamu Tuhan, pasu-pasu Ham sidea. Lang adong batas berhenti pangidangion, sadokah hanami manggoluh. Lang adong batas lang markorja hanami, sadokah hanami manggoluh. Anggo manggoluh pe hanami sadari nai, saminggu nai, sataon nai, atap piga dokah pe in, ai ma berarti hanami maningon marhorja, mambere buah, gabe pasu-pasu bagi keluarga, bagi tetangga, masyarakat, bagi kuria-Mu i GKPS on ale Tuhan. Pasu-pasu Ham hanami manggunahon kesempatan in, janah marhorja mangirikkon hata-Mu. Ibagas Kristus Jesus Tuhannami. Amen.